Dak noleh pula cewek pacu motor. Alah, silau.